Mareko se fulu. Ona tuua lea e Yesu lea mea ai mari watu le tu malo yu taia. Matala atu yu tana. Ona toi poto ane lea o tangata e to atele ya te ia. Ona o atu lea o ia ya te ina tau e peida vola na masan. No ane nisi fara sayo e tofo ya te ia ma fesiria. Pe tanga i le tula fono ona faate ai le tane na nāma. Aua tali atu Yesu ya te ina tau. Ai mai o le amo se winga i le nāma tau. Ona fai atu lea o ina tau. Na whaatanga ina e mose le te a unga li. Pe a fai e tusia e le tane se tusi e wha maoni ai. Te tala ina o le whai poipo. Ona fetalai atu lea o Yesu ya te ina tau. Ona o le whainga tau o tō loto na tusi ai e mose le neipolo ina. Ai e talo mai le amatanga. Whai e le atua i la ua. O le tane ma le fafini. O le pongai lea o le tukua e le tane o lona ta māma lona tina. Ai whaatasi malana mā. O na vea ai leo i la ua matino e tasi. O lea i le toe toanua i la ua aua tino e tasi. O le mea lea. O e ua whaatasia e le atua. Aua ne i whaatete e ina i se tangata. O le mea lea. O e ua whaatasia e le atua. Aua ne i whaatete e ina i se tangata.